ngajak, ini mulai ngajak, nah. Kalau mau beli rumah, mengkek dia tadi. Oh, cek mocos, ini emang jangan. Kerja pakai enggak? Kalian ini bukan kerja, jangan kerja. Makanya, ini kiri apa? Sak, bangun, kan, jegeg, nih. Niki, Adi. Dia mara setengah. Setengah, nih, dia sini. Jak, mara jakin kuku. Nawang tiang. Papi dagang. Mangkin, mangkin, mun. Apa? Tiang alon-alon, ya. Nah, tiang malu masuk. Siapa sira ngaran? Bos motor. Orang kesugihan. Oh. Ini baju pangkutan nih orang jadi beli, kadang Wayan Gablé, ini lain jadi sing ninggal tadi. Ini buat. Wak cara pal, ini panjang sampai sini. Dulu ini yang kau ayo. Eh, belum, Bang, belum, Bang, tak kau jadi nih. Ini kan tadi. Beli keko mai. Pangkuda, pangkuda beli model lagi. Keko mai ke ngalih ati. Belajar beli. Boleh ngajar. Ke manukaya, pang ada ajak beli ngidung, kesugihan itu. Beli itu, Mbak. Sabar, sabar. Sabar, sabar, pang enak. Dia mau jegeg, dia nyanan. Kena ragane tak pun itu belum. Siapa sih gitu? Nawang tiang. Ayo, Dek, Jok, jelek, Jok. Wayang. Ih, kir, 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 kir. Menjadi lagi. Sangka bang tiang ninggohe. Mangkin, mangkin. Mangkin, mangkin, numun, icen, ilo rai, ngomong, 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 napi jadi kau? Duaning tiang jarang. Santuk anake lingsir iki ring pondok, sedeng sungkan dinane mangkin. Hari sungkan, ya. Men, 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 kengken, Adi. Kowe delon Bali mawanca. Icen, icen, mun tiang sungkan, ya, rai. Eh, Adi. Yen beli, yen telon, yen main, yen tu. Yang lebih telon, yang lebih dan jani jorangnya, ini dia bang sing beli main dia. Apa kau tagih? Cek ada. Bulan malu hijau. Ajang kan isi bang hijau kok. Macam dia. Ada, kan ni? Ini kok campur. Kok campur, kan, ilmu? Tiang jari mati banget. Mati banget. Banget. Eh, betul, betul. Eh, nak ngomong sidang, nganu nak lingsir, ngomong mau, ngomong lingsir. Sing mau tawang ci, Jok. Beli, patut timbang, betul, betul, nih. Nanging beli. Sida tan sida luwaya. Anggone sida, napi sida, niluhai tayangan nika. Anggone bangsa kembali uang piduka. Nah, yang gitu ya, Di. Itu yang boleh kena hadiah belok ini. Ada pengidih beli dengan Adi. Ben telun jani, da saja ya Adi ngaduang anake buka beli. tiang rai. Belum tuh. Belum. Nah, yén kéto, pengurungang malu dengan adi, kuman si pangenyal tuh. Beli jani kal mawali malih ngajan. Tiang panggil. Lalu? Ya. Nah, yén kéto jalan yang digayak. Ya. Belum, belum, ya, aku main. Jadi jalan mulih. Hitung jadi seperan kami bilang, eh. Hei. Udah ngundang, udah napas cewek. Inggih, Hotel Bali Pit tiga sewu. Nah, tuh kan, kos pulas udah. Tumuli raris medal. Reda? Ya, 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 ya. Kenapa rumah ini tampak kosong? Di mana Luh Rai? Iya, Luh Rai, ya, kalau rau deh, no. Kalau tunggu, tunggu, tunggu. I mencium bau dupa. Mungkin dia, oh ya, dia lagi sembahyang. Wah, nak mula gaé dia ngajak Leon. Né mula anak Bali. Oh my God. Apa gaé amuné umahné luwung ora gagah dia. Cantik sekali gadis Bali ini. Gagah. Rambutnya panjang. Pundaknya putih mulus. Dan dadanya, oh my God. I'm sorry, I'm sorry. Oke, ya. Mari kita tunggu di sini supaya tidak mengganggu persembahyangan. Oke. Ya, dia sedang nyemak betara. Nyemak betara? Apa itu betara? God. Oh, God. Iya. God itu betara. Iya. Ya, betara. Bahasa Inggrisnya God. Nah, kalau ada betara jalan-jalan, legat-legot. Ayo, kita turun. Ya. Ini nak luh né madan PKK. Padat, kesel, kenyang. Luh Rai. Ini ada oleh-oleh dari Besakih. Ini salak, ada getah, and rumput. Katanya boleh dipakai sesajen. Ya. Itu namanya padang kasna. Padang kasna. Padang kasna. Padang kasna. Saya dengar Luh Rai suka membuat sesajen. Ini oleh-oleh untuk Luh Rai. Suka, suka. No, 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 no. Koné masuk aku, orang suka, suka. Ini untuk Luh Rai. Yang sing oleh-oleh. Ya, beli mah oleh-oleh. Iya, mai salak né, beli katik salak. Mohon Luh Rai menerima oleh-oleh dari saya. Terima kasih. Atas kebaikan Tuhan. Terima kasih, terima kasih, Tuan. Terima kasih, apa dikasih? Terima. Ya, sedikit dulu. Suka, suka. Oh, nampaknya hari sudah agak malam. Ya. Saya permisi untuk balik ke istana dulu. Semoga besok bisa ketemu Luh Rai lagi. Ya. Ngajak Ratu Liliana kan sudah. Saya permisi, saya permisi dulu, saya permisi. Duh, nyén ajak lu ngorta ke di sisi. Tes landang. Ya, gedé. Oh, niki mémé anak anu, anak niki apa tua anak cerita sareng Luh Rai? Wah, anak nu truna tua. Oh, tuan orang Belanda. Dulu saya pernah melawan bangsa tuan yang hendak menjajah bangsa kami. So pidana Belanda manjajah bumi Draga. 300 tahun lebih. Yang belekat, Jadi, jadi. Hah? Tengah kemulan yang belum. Oh, pardon, pardon. Saya dari Belanda. Nama saya Jacobus. Eh, Van Stephen, Van Stephen. Van Stephen. Nama saya Van Stephen. Van Stephen. Saya minta Tuan jangan berbohong. Karena perbuatan berbohong dilarang agama. Bukankah Tuan juga memiliki agama? Nah, Tuan masih mau agama dong, aja bohong. Ini nak aja, ngalih ini, ini kompor, kompor. Impor, ini benar nih. Beli ketawa, beli ada, ini saya besik, kita ada bapak Van Stephen. Van Stephen kita langsung lah, ada lain, kita tawang. Ibu Kompiang dan Luh Rai, pardon. Saya minta maaf. Sebenarnya saya tidak tahu siapa diri saya. Sejak kecil saya tinggal di yayasan yatim piatu di negeri Belanda. Dan ofisial di sana memanggil saya sejak lahir dengan nama De Kompos. Namun kemudian diganti menjadi Van Stephen. Kasini ia panggil De Kompos. Jadi madan Van Stephen. Dengar berita, ayah saya bernama De Bos. Tapi dia sudah tewas di Lembang. Bapaknya madan De Bos. Dan juga, ya? Ia juga pernah menjadi serdadu di Bali. Saya minta maaf, Ibu Kompiang. Aduh, cening, cening, Kompos. Uli makelo mémé nganti-nganti cening. Apang prasida mémé kacunduk lawan cening. Mémé mara jani, mémé kacunduk ngajak I Déwa. Nek. Ibu Kompiang, ada apa ini? Saya jadi bingung. Saya jadi bingung. Kéngkén nih. Ngiring cening dot nawang bukti. Tengah. Bu Kompiang memanggil saya cening. Oke. Ini lihat baik-baik. Yang di sebelah kanan adalah bapakmu, De Bos. Yang di sebelah kiri ini adalah ibu sendiri. Yang di tengah ini adalah kamu, De Kompos. Kamu baru berusia 3 tahun. Itu bapaknya. Cening adané De Kompos. Sawiréh wit saking pelekadan, patemon Luh Kompiang kelawan Tuan De Bos. Oh, Luh Kompiang kelawan Tuan De Bos. Kedua orang wadah. Dan dia besik. Ya. lantas kompos. Waduh. Waduh. Tangan masih wis telur. Ketemu lantas kelawan. Mati. Yén orang lian, waduh, lian ajak seperti. Aduh. Jakti-jakti saja suéca Ida sesuunan ring Ki Tompul. Beli bisa udah jam mati ya. Ya, ikut sareng ketiga. Kéngkén, Lilin. Demen ati macampur sedih. Maring gumi. Parama suksma, parama suksma, Betara. Titiang driki kacunduk. Indang tiang bertemu ngajak anak buah pasar titiang, Betara. Terus jakti pasuécan Ida Sang Hyang Widi. Nak mula kéto yén demen mayadnya buka Nyoman, ya tepuk ja panak, ya tepuk ja patut, nak mula kéto. Cening Luh Rai. Stépén sing ja ada lén tuah belin cening. Ané ninggal bumi Bali, ajak tekén bapan cening. Duk mémé meling cening, meling ngambil. Mudah sidané melingang sira Luh Rai, ya betul. Alin. Alin, oh. Bin Pak Bos. Tas ja mara kecunduk cara nak Bali, mesé-mesé bagi gas nih. Né jani, cening sing dadi kalutan ngajak tugelan. Nak larangan keboné adané nginteni. Manut tekén ajaran agama, kami uga manut to adané sing dadi bena nyuang nyama tugelan. Dadi Nggih, nggih, mangkin sareng, sareng mulih. Kaget. Cicing. Sémpol, munyi to sémpol, munyi sémpol. Wéh. Iya. Jalan jani ragaya. Mirip yukti I Wayan Gablek ya teka. Yo, Wayan, Wayan, Wayan Sablèr. Blér. Blér. Wayan Gablek. Oh, to, Wayan Sablèr to. Nyai Mokék. Nang jani tatas, né mirip Wayan Gablèr né ngelah munyi. Kema nyai natasang. Mémé ngajak lu ngantos. Oh, betul, betul. Yang itu, lautang-lautang ini. Dor mati. Kadén tiang sira, kadén cang ijeng, kadén tiang ibu. Nah, ija adi tuni adi jak koné beli bagelur-gelur jak sing ada nak bejerawat kan adi tinggal beli. Jak ngaé top-top baju kena. Nah, mangka nak hari mabungkul lah niki. Lu gila, lu deh. Ali. Lah, lo. Hei, lah, umah, balik. Balik lu gila pusing. Eh, ini dari kita. Kita macam-macam dia. Jangan gitu. Ya, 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 ya. Ben, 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 nanti. Coba iman berpikir mirip. Siap, ya. Nawang titiang malih wayah. Dadi, dadi yang lagi. Ampura, baru malih wayah. Batik. Tan prasida matiang nanging kayun malih wayah. Udah seken beli suku ras kan lagi. Mamanya ya Hendia. Yang ya, buat aja mimin yang. Tetap dong pikiran. Bila perlu, beli ngaliang adi pembantu anggo jumah dini. Ya, pikir lah. Udah, ada pembantu. Pikir. Cek gampang tuh, cek jete. Kok bila perlu ajak deh, adi. Cenik deh itu. Ya, yang gelap rumah sakit kali anu. Tuh, sen, Mbak, dokter gitu. Ah. Cek gampang tuh. Ampura tiang tan sida. Ampun, napa kalian memaksa? Ampun, nih, Rai dan Mesita, kengken, ya. Kebraman tiang. Adi galang, pedang, eh. Adi galang, pedang, pedang. Oh, dia udah kamu marah-marah. Sing, sing ada aja, Bapak, cicing, ada aja, cicing, selam, marah. Cicing, selam. Newayana engkén, dadi sakti saha sengerek ya nang ené. Hei, dong dia. Wakénan nih. Ningeh munyiné Luh Rai. Ngorang awak lu cening, ngorang kéné, ngorang kéto. Liu saja ngorang alasan. Gomblang. Ayo, nanu cening, kéné. Liu ning alas menyanyi kan. Loh. Loh, nyala si gomblang-gomblang. Gomblang. Milu, Cing. Sablak, beda jeneng cucut. Jani, jani, jani. Dadi nu Wayan nagih mariposa pianake. Kéngkén. Sing inget ningehang munyi alus. Sing nawang pasang cecek. Oh. Oh. Sing selau. Tahu kén pauh dan Wayan. Paling kanggo di bumi, gitu. Malu lain ya. Mangkéngkén, Wayan. Kéto raos mémé cumpiang. Yén kéné parilaksanan Wayan. Tahu ké Wayan. Parilaksanan Wayan ané demen ngaé uyut. Kendar-kendir di jalan. Demen memotok. Minum-minum. Memunyah. Lah, memitra. Yang kawan. Memitra. Berselingkuh. Milih kuda tiba. Yé. Yén parilaksana kéné lantas. Tiru lah, kén alit-alit. Kénkén dan nak yang guminé dini. Nah, kita, Bos. Bos. Sabar. Jangan emosi. Mumpung Wayan nang melajah awak, apa ada anggon bekel mani. Adén suba ada contoh ajin Wayan né. Dané Bendésa Gedé Manukaya. Ané kanggo dini di bumi. Tampak sirih. Né jani kéné lantas Wayan ngapelaksana. Sing sumasan Wayan nyejek linggih kali gedé. Gurumu kapetakon yén mu. Sama Wayan. Udah, Mémé. Yén di moné-moné né, mara dadi tiang ngrasa kén déwék tiangé pelih jalan tiangé di suba-suba. Kema mai ngaé uyut dini ditu sing nawang utang-utang. Setata nyalanin indria nyemak buka gelah. Mémé. Nah, mula kéto pamuktian sugih yang pelih panyiksa. Oh, apa jani kéngkén, Pak? Yén pelih panyiksa pasugihan umah bapak, bengkak beli nasi. Mula nang bajang-bajang, kat aliang madu. Itu pamuktian pasugihan. Ada ya, raos mémé buka kéné cara jani. Merasa kasiratin kita sanjiwani, terasa. Itu, Bu, ya. Nah, né jani, tiang ide pelih, tiang ide mémé. Itu masih adi lo rai. Nah, mémé kompiang, samaya tadi. Laksamayang tur sang pejalan-pejalan. Iya. Tiang mangda sida, tan sida. Mémé nagih kadi baos. Gusti titiangé, mangkin kadi astun kan lurus, alaki-laki sareng Ilo Rai ngiring pasuwitrané. Pasuwitrané. Jalan bareng-bareng. Iya. Ngajak bumi di laku. Woi, nunggu anak, Eh, saudara Kembar sudah datang. Wayan Kabler, Wayan Kablar. Kablar, Ras. Kablar. Suka mémé jenin bapa. Aduh. Panggil lo, naik. Generasi terbuang, utawi generasi tersesat, gitu ya, lagi. Ih, suka saja mémé ninga munyi jani. Né jani ada lantas umah di Manupaya. Ajaka umah dini. Lan jani ada. Ni Luh Rai, kéto masih kéto. Anggon ya adin cening. Pan né adan, pan. Né masaé kulitné ngajak Wayan. Kulit bajuné. Senang, senang, ibu bangun kali mangkin. Hilang HP tadi. Jalan jani kedap-dapan. Salam, salam, jaga. Yang belum jaga. Aliu besing dini mana lo, lén bang alén lo. Ini ada selebar belon. Mangda sida kemari. Ini kerja lah.